Darbon y milfeddyg. Y mae darbon meddyg platero o faintioli'r ich brych a chi'n goched ei wyneb a phompiwn. Pwysa bron 15 stôn ac mae'n 30 mlwydd oed yn ôl y ddywaid. Wrth siarad, y mae fel hen biano sydd â rhai o'i nodau nisio. Weithiau, yn lle geiriau, rhyw chwythiadau a ddaw o enau. Heblaw rhyw ffaileddau bychain fel yna, y mae hefyd yn chwanog i nodio i ysgwyd llaw yn rhwysgfawr, gan wneud ystymiau gwirion, ac yn ben ar y cyfan, y mae'n dieddol i bysychu, gan glirio i wddf a phoeri a'i facin, math o gyngerdd dymunol cyn swpera. Nid oes ganddo na dant na chilfant yn ei ben, a'i unig ymborth bron yw briwsion bara. Mwyda'r rhain yn gyntaf yn ei law gan wneud pilen ohonynt, ac yna i mewn hon i hopran goch ei safn. Fe'i ceidw yno gan ei throi a'i throsi am awr y gyfan. Yna pilen arall ac un arall eto. Cnoi a chig ei ddanedd o'na, a'r hyn a beri yw ein gyffordd a'i drwy'n crwbi. Fel y dywedais, y mae fel yr ich brith o anferth, pan ei stedda ar y fainc ger y drws, cuddiau tŷ. Ond y mae cynfwyned a phlentyn wrth platero. A phan wel flodau'n ei aderyn, chwardd yn sydyn, gan agor ei geg led y pen, a dal i chwerthin dros y lle. Ond mae'n diweddu bob amser mewn dagrau. Yna, wedi iddo ymdawelu, tremian hir i gyfeiriad yr hen fynwent. Fy mhlentyn, fy ngeneth fach annwyl. Diolch yn fawr.